एवरीवन, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. आज आहे डे 6 इन युरोप आणि आज ऑफिस परत ॲज युजल. माझं जे रुटीन आहे 4 दिवसापासून तेच. सो आज माझे काही कलिग्स आहेत जे एक आहे ब्रसेल जवळ राहणारा, पण तो कधी दुसऱ्या लोकेशनला बसतो, कधी इथे बसतो, असं असतं. तो आज तो येणार आहे भेटायला मला आणि त्याने काल मेसेज केला होता की आय विल बी हिअर फॉर टुडे अँड टुमॉरो, सो वी कॅन मीट अप. ओके. आणि कदाचित आज संध्याकाळी डिनर प्लॅन केला आहे विथ माय मॅनेजर अँड हिज मॅनेजर. सो लाईक 3-4 लोक असतील, आय एम नॉट शुअर, पण असं आहे. आणि अगेन अ प्लीजंट मॉर्निंग. बाहेर टेम्परेचर चेक केलं तर इट्स अराउंड 8 डिग्रीज आणि अजून उजेड झालेला नाही आहे ॲज युजल. आता वाजले आहेत सकाळचे 7. मी उठलो आज लवकर, 5:30लाच उठलो होतो आणि थोडंसं आवरायचं आहे कारण मला परवा निघायचे. सो काल संध्याकाळी जे मी चॉकलेट्स घेतले होते तर ते पॅक करायचे होते. माझ्याकडे कॉईन्स होते काही, तर ते एवढे कॉईन्स आले आहेत कारण इथे ना आपल्याकडे भलेही जास्त कॉईन्स वापरत नसतील, पण इथे ना कॅश वापरतात खूप. म्हणजे असं कार्ड किंवा जीपे, कार्ड जास्त प्रिफर करतात तिथे, जीपे वगैरे नाही आहे. सो आयदर कार्ड किंवा कॅश, पण कॅशचं चलन पण जास्तच आहे. माझ्याकडे एवढे कॉईन्स झाले होते तर ते मी काल चेक केले तर अराऊंड माझ्याकडे 22 युरोजचे कॉईन्स आहेत. तर आता ते मला घेऊन नाही जाऊ शकत. म्हणजे मी एक सेट घेतला आहे एक कॉईन्सचा, तर 10 सेंट्स, 20 सेंट्स, 50 सेंट्स असं ते माझ्याकडे आहे. 1 युरो 2 युरोचे कॉईन्स. पण हे बाकीचे कॉईन्स आता मला जमा करून त्यांना द्यावे लागतील किंवा त्याच्या बदल्यात मला एक नोट घ्यावी लागेल. ते मी करत होतो. ते अराउंड 22 युरोज आहेत. बघू आज संध्याकाळी जाईन तेव्हा करेन किंवा उद्या. परत मला सुपर मार्केटला जायचंच आहे, लास्ट मिनिट शॉपिंग करायला, ते तिकडे मी यूज करेन. सो असं आहे की चॉकलेट्स वगैरे माझे घेऊन झालेत काल. आता काय मला नाही वाटत मला अजून घ्यावे लागतील असं. मी डायरेक्ट ब्रेकफास्ट करायला नाही गेलो. मी आता बाहेरचं वातावरण दाखवायचं आहे. खाली सुनसान स्ट्रीट. आता वाजले आहेत 7:15 सकाळचे. पण जाऊया ब्रेकफास्टला. एंट्री केली आहे आणि आपण आपली फेवरेट जागा नाही आवडते कारण समोर पण व्ह्यू चांगला आहे. म्हणजे तेच ब्रेकफास्ट आहे. मी फक्त आज चीज तर मी घेतोच रोज. मी बन वेगळा घेतला, कारण काहीतरी मला वेगळा मल्टीग्रेन ब्रेड म्हणजे बन वाटलं. बाकी काय तेच आहे आपलं. हे मस्त चॉकलेट सॉस इन वॉफल कप आय कॅन से. बाकी आपलं सॉसेजेस आणि इवन सायकल चालू झाली. एक प्रॉब्लेम झाला. मी ॲक्च्युली खूप अगोदर निघालो होतो, लवकर ब्रेकफास्ट पण झाला होता माझा. पण प्रॉब्लेम असा झाला की मला कॅबच मिळेना इकडून हॉटेलवरून. आणि ज्या काही कॅब्स अवेलेबल होत होत्या त्या खूप महाग होत्या. म्हणजे अराऊंड 55 युरोज. जिकडे मला नॉर्मली 22-23 युरोज लागतात, तिकडे 55 युरोज, म्हणजे मोर दॅन डबल. आय डोंट वॉन्ट टू स्पेंड दॅट मच. भलेही कंपनी पे करते, आय डोंट वॉन्ट टू स्पेंड एनी मनी, बट तरी पण का मला असं वाटतं की जर माझ्याकडे थोडासा अजून वेळ असेल, कारण इथे असं काय लिमिट नाही आहे की तुम्हाला ह्या टायमिंगलाच यायचं आहे, एवढ्यापर्यंतच यायचं आहे. बट इट्स ऑलवेज गुड टू गो ऑन टाईम. ठीक आहे, बट इट शुड नॉट बी ऑन एनी कॉस्ट. की मला वाटत नव्हतं, म्हणजे मनाला नाही वाटलं की यार कंपनी जरी पे करते पण 52-55 युरोज आर टू मच. सो आय डोंट वॉन्ट टू स्पेंड दॅट मच. मी थांबलो, पण थोडं वेट करून पण काही ते 50च्या खाली येत नव्हतं. एक आलो 46ला. आय थॉट की अजून म्हणजे ही बुक करू, पण आय थॉट वेट करूया. त्यात थोडासा जास्त उशीर झाला मला. आता 42 युरोजला मला एक कॅब बुक झाली आहे आणि त्याच्या खाली मला अजून जाईल नाही जाईल आय डोंट नो. आणि थांबायचं पण काय असं एवढा वेळ नाही माझ्याकडे त्याची कॅब आली.
उतरलो मी टॅक्सीतनं. मला तोच ड्रायव्हर भेटला जो परवा होता. ही वॉज व्हेरी नाईस. अफगाणिस्तानचाच होता. मस्त मी त्याशी जास्त गप्पा मारल्या आणि आज पण खूप गप्पा मारला. तर तो म्हणतो आहे की आज ह्यासाठी प्राईस जास्त आहे. तुम्हाला 42-52 युरोज दाखवत आहे नॉर्मलपेक्षा. की इथे जवळपास एक सी आहे, बीच आहे. इकडनं 20-25 किलोमीटर्सवरच ते आहे. जिथे मी बेसिकली वेस्ट ऑफ युरोपला आहे. म्हणजे इथून मला लंडन जवळ आहे. जिथे मी आधी UK ला गेलो तर रेडिंग ते जवळ आहे. 3-4 तासावर आहे ना. तर ते वाया सी जातात है ना. तर सी इथे जवळ आहे. तर त्यांनी सांगितलं की तिकडे ना शिप्स येतात. तर शिप्स आल्यानंतर हे जेवढे कॅबवाले आहेत इथे ते सगळे तिथे जातात. कारण त्यांना चांगलं भाडं मिळतं, चांगलं प्राईस मिळते. सो सगळे कॅब्सवाले तिकडे जातात ऑन दॅट डे. आता काही कॅब्सवाले ज्यांनी ऑलरेडी बुकिंग घेतलेली आहे आजच्या दिवसाची किंवा उद्याच्या दिवसाची, तर ते जात नाहीत. कारण ते डेडिकेटेड कमिटेड आहेत ना. त्यांनी बुकिंग घेतली आहे म्हणजे त्यांना ते सर्व करायची. तर ते जाऊ शकत नाही, बाकी सगळे जातात. आणि अनफॉर्च्युनेटली हा म्हणे की मी बुकिंग घेतली, मला माहीत नव्हतं आज शिप येणार आहे, तर मी बुकिंग घेतली आणि आता मी जाऊ शकत नाही आहे. सो तेच कॅबवाले अलाउड आहेत जे इथे आहेत. आणि मग शेवटी ते काय करणार, ते स्वतःचा लॉस तर नाही करू शकत. मग ते काय करतात की त्यांचा रेट वाढवतात इकडचा. त्यासाठी आज रेट्स थोडे जास्त आहेत. नाही तर एवढे रेट्स नसतात. तो म्हणतं फक्त शिप्स येणार होते म्हणून रेट्स जास्त आहेत. खूप गप्पा मारल्या आम्ही त्याच्या फॅमिलीबद्दल. तो म्हणत होता तो अफगाणिस्तानला कुठे राहतो, काय राहतो, त्याची कॅबबद्दल तो सांगत होता. मला नवीन कॅब घ्यायची आहे मर्सिडीजची वगैरे, ते सगळ्या गोष्टी. एनिवेज मी आलो आता ऑफिसमध्ये आणि भेटतो संध्याकाळी तुमच्याशी, बोलतो. बाय बाय. ऑफिस ग्राउंड फ्लोअरलाच आहे. तर माझ्या ऑफिसच्या माझ्या डेस्कवरून हा काढलेला व्ह्यू आहे. सो कॅब 8 मिनिट्समध्ये अवेलेबल आहे आता आणि बुक केली आहे. मला पटकन हॉटेलला जायचं आहे, चेंज करायचं आहे. आणि माझा जो मॅनेजर आहे तो बोलला मी 7:30पर्यंत येईन. ही इज लाईक खूप सोशल ॲक्टिव्हिटीजमध्ये पण तो इन्वॉल्व असतो. तो म्हणाला की तू 1 तास आधी भेट मला तुला ब्रुज फिरवायचं आहे. अरे वा, चांगलं आहे. सर 7:30ला आमचा डिनर प्लॅन आहे आणि तो मला बोलला तू 6:30पर्यंत तिथे भेट. आता वाजलेत 5:30. मला जायला 15-20 मिनटं लागतील, 20-25 मिनटं. फ्रेश होईन आणि जाईन त्याच्याबरोबर बुरुज पूर्ण फिरायला. तेव्हा पण मी व्हिडिओ दाखवेन. आय डोंट नो तो व्हिडिओमध्ये येईल नाही येईल, होपफुली येईल. आय कॅन क्लिक सम पिक्चर्स विथ हिम. बट ही इज ग्रेट गाय. मी म्हटलं सगळीच माणसं चांगली आहेत आणि मॅनेजर आहे म्हणजे काइंड ऑफ स्टेप अबो. ही इज रिअली a great person, a great personality. 1 hour later. Hardly see any tourist out there. Yeah, amazing. But this is typically in the evening. Swans or tourists? This scenery. The scenery. See, tourists are everywhere. You cannot, make that. Yeah. But 3 knots, 2 kilometers. And it goes out there, and then so you see the beer passing by. And they go to a bottle installation. Is at it? the factory outside? So at some point they just push the beer through. ही एक ब्रिवरी आहे जिथे बिअरचं प्रोडक्शन होतं. तर त्यांना जर एक्सपोर्ट करायचं असेल आउट ऑफ द सिटी तर ते ह्या पाईपमध्ये भरून ते 3 किलोमीटर बाहेर तिथे एक्सपोर्ट करतात, जिथे ट्रक्स उभे असतात ते बिअरचे बॉक्स भरून घ्यायला आणि पुढे पाठवायला. Them safe and healthy and Okay. whatever. Yeah, I mean it's really very unique to see them roaming around freely where they don't have any fear of getting hurt. Generally in tourist places, someone wants to feed them. No, I can't. Yeah. It's mentioned here. Correct. हे राजहंस आहेत, ते नॉर्मली त्या वॉटरमध्ये असतात आणि टुरिस्ट जे त्यांना पाहायला येतात ते तिथे त्यांना फीड नाही करू शकत आणि कोणी हर्ट नाही करत. तेच मी माझ्या मॅनेजरला विचारलं तर इथे त्यांना खूप फ्रेंडली वागणूक दिली जाते. Why they keep pumpkins here? Halloween is coming. Halloween coming. Okay, that's a bit of an American yeah. tradition that I know. I saw that on the shopping street. They have a lot of Halloween shops there. Yeah. That's American and it just it gets adopted. It's everywhere going on.
didn't have the money, not afford a bathroom, so go to a public bath. ओके ओके. त्याने सांगितलं फार वर्षापूर्वी या गल्ल्या छोट्या असल्यामुळे ह्यांना पब्लिक बाथरूम म्हणून यूज केलं जायचं. तर ज्यांना एफर्ट जे करू शकत नव्हते ॲज अ पब्लिक टॉयलेट ते इथे येऊन त्याचा यूज करायचे. Move, people throw in their garbage. Medieval times, it was not really a hospital. People came here to die. What? It's because it was just a place. If you're ill, that you were expelled from society, and if you want to have medical treatment, you needed to pay. But not a lot of people had money, so typically they were sleeping with 3 in a bed. For example, they were infecting each other. I think once you arrived here, you had a high probability to die immediately. हे आता एक हॉस्पिटल आहे, पण एकेकाळी काही आजारी लोकांना त्यांच्या हॉस्पिटलचा खर्च करता येत नव्हता. ते त्यांचं पूर्ण आयुष्य व्यतीत करायला इथे यायचे, कारण त्यांच्या सोसायटीमधनं त्यांना एक्सपेल केलं जायचं. Correct. In our time, so if, for example, you could be buried in this church, you were important. त्यांनी हेही सांगितलं की हे चर्च खूप प्रसिद्ध आहे. इथे काही लोकांना वारल्यानंतर पुरलं जातं, तर त्यांना ते खूप पवित्र मानतात की इथे हा चर्चमध्ये पुरलेला आहे. So the place to be in medieval times, and also still the ritual graves of the kings and queens can be visited here. Then the church, that's the hospital. During medieval times, this was one of the wealthiest families that was close to the church. Okay. And how did they get wealthy? They managed for centuries to have the sole right to import one of the main ingredients for beer. Water was unhealthy because you need. Now we know that you need to cook water and that becomes healthy. But alcohol was a way to sanitize liquids. So beer was very important. They had the sole right to import one of the main ingredients. Okay. That is water. No, it's a gruut. It's a kind of herb mix to give taste to the beer in medieval times. Okay. So And the only one in entire Belgium or the Brugge? Brugge. Okay. But Brugge was at a certain period in history very important, let's say, in Europe. You know, ships came from a harbor nearby. Correct. They imported here via the waterways. And here, via that small window there that you see, Oh, okay. they had the 24/7 guards that was looking, okay, ships come in. So these guys became filthy rich. Really rich. Incredible. And by that, they still are remembered in Bruges. But the main thing to show that they were rich, you can see here. Because I mentioned this is the place to be. Yeah, okay. If you were here, you were important. These guys wanted to be important, and they wanted to be they wanted to show off to that amount that they built a bridge between them. If there was mass or they wanted to show to other people that were visiting the church that they were important, they could just cross that small bridge. Yeah. इथे फार जुन्या काळी एक फॅमिली राहायची. ते खूप श्रीमंत होते आणि ते श्रीमंत कसे झाले की त्यांनी बियर ब्रूजचं एक मेन उत्पादन आहे ते बनवण्यासाठी त्यांच्याकडे एक मेन इन्ग्रेडियंट जे बिअरमध्ये लागतात तर ते प्रोड्यूस करायचे आणि त्याच्यामुळे ते खूप रिच झाले. आणि त्याच्यानंतर हे जे चर्च आहे ज्याच्यात खूप मान्यता आहे जे खूप पवित्र मानलं जातं त्यांना त्याचा ॲक्सेस मिळाला डायरेक्टली. म्हणजे त्यांच्या घरापासून त्याचे घर आहे त्या घरापासून त्यांनी चर्चमध्ये जाण्यासाठी एक प्रायव्हेट ब्रिज बांधला. तर त्या चर्चमध्ये जाणंच एक खूप मोठी गोष्ट मानली जायची. तर ते त्यांच्या घरातनंच त्या चर्चमध्ये जाऊ शकत होते डिरेक्टली. No one from that family now exists or no. It's I think 500 years ago. Okay. So there might be the people, the next generation, they don't have it. No. Okay. Due to the weather and the tides, sand came in from the sea into the harbor access way. Okay. So Bruges lost a bit their ability to receive ships, their harbor. Okay. And so there was a golden age, as they call it in Bruges, but then it went down. Went down because again there won't be any access for those ships or the probably small ships to come here directly now because there might be might be buildings or there might be some blockages right now. Yeah. But you're correct. I mean. But we still have a major port, but it's really near the sea. While in the past, ships came into the city center. Correct. Amazing history. I would have never known this. This is great. By the way, I didn't mention, but I will show it to you. Michelangelo, you know?
Michelangelo is Homo universalis. He was in medieval times a guy who invented the first helicopter on paper. Okay. He was a famous painter, Mona Lisa. Mona Lisa Is from him. Homo universalis because he did everything. He was an engineer, he was an architect, he was a painter, and he was a sculptor. Okay. And the only sculpture outside Italy in the whole world is here in this church. Is it? It's the middle one here. Child, it's Mother Maria or Mother Mary with Jesus. Yes. मिकेलेंजेलो हा एक फार मोठा स्कल्पचर, पेंटर, आर्किटेक्ट आणि पोएट होता. त्याने एक मोनालिसाची पेंटिंग बनवली होती, तर ती तिकडे आम्हाला पाहायला मिळाली. मोनालिसा होल्डिंग जीसस क्रिस्ट ही एक फार सुंदर पेंटिंग आपल्याला ब्रुजमध्ये पाहायला मिळते. Boats, but in the past, so this is the canal, by the way, that I showed you where they the taxes. Okay, that will come from here. Yeah. Okay. But there used to be much more canals, but some of them were covered and built upon. So they call Bruges the Venice of the North. Because it resembles Venice with all the waterways and the canals. Exactly. I was about to ask you because I heard somewhere that Bruges also have those canals as we have it in Venice. Yeah, correct. And even Ghent, for that matter, is also having some canals because. Correct. Yeah, I went to Amsterdam where I saw coming through Ghent. I saw those canals there as well. Yeah. In Amsterdam, you also have a bit of waterways. Yeah. And it's good, like the water there and sitting over here having fun. For you, it might be normal, but for us, it's always a great feeling. But this is again a very touristic spot. So this is now, it seems to be very easy going, but in summer it's full of tourists. त्याचं म्हणणं आहे ज्या रोडने आपण आता चालत आलो तो पूर्ण रोड समरमध्ये टुरिस्टने फुल असतो. प्रायव्हेट बोट्स आहे तिथे बसून तुम्ही फिरू शकता आणि पाठी रेस्टॉरंट आहे. Amazing. You know Belgian beers? Okay. These are all of them. Okay. And what is specific in Belgium and probably maybe in some other countries is it's always a specific glass. You don't have one glass to like this glass is like this, this one is like this one is like this. And then typically if you go to a bar, you need to custom or etiquette says you need to have the correct glass with the correct beer. Correct. Amazing. Yeah, I mean, I can see it's all unique. Now look at this. This one is the white with this one. ब्रुजमध्ये व्हरायटीज ऑफ बियर पाहायला मिळतात आणि इट इज वन ऑफ द मेजर प्रोड्युसर ऑफ अ बियर. तर इथे एक अशी मान्यता आहे लोकांची की जी बियर पिणार त्या स्पेसिफिक ग्लास असतो आणि ती बियर त्याच ग्लासमधनं प्यायली जाते. If you would on Google type in Bruges, Okay. this is the picture you will see. The first picture you will see Of the Bruges being as a tourist, yeah. You see, it contains everything. It's the ancient buildings. It contains the hospitality with the terrace. You have the boats. During the day, you see the boats passing by. You have the water, the canals. You have the bell tower. Okay. And it's also giving some tranquility and some. हे ब्रूजचं पहिलं जे तुम्ही ब्रूज सर्च केलं तर हा फोटो दिसेल असं त्यांचं म्हणणं आहे. याच्यात सगळे आहे, बोट्स आहे, रेस्टॉरंट आहे, फोर्ट आहे. अमेझिंग. लाईव्ह एन्व्हायरमेंट आहे इथे पण. नाईस टू सी. These are in medieval times, if you want to punish somebody, they sometimes get lashed. Okay. This was so if you cause a top incident at our site, this is the place where we put you. Will be getting me. I won't come. Fish market. Oh, is it? Traditional fish market. Okay. But you need to know that was a small market. That was a small market. So, and if they wanted to ship things in the city center, they needed to go here. So Okay. this is they call it the donkey bridge. Donkey Bridge. Because why? Okay. You see, it's narrow, and then they needed to give the donkey, the eye Correct, restricted got it. sights. Because they passed each other very closely. Yes. So the donkey bridge. So this is इथे पाठी तुम्ही पाहिलं ते एक फिश मार्केट आहे. ते छोटंसं फिश मार्केट आहे आणि खूप जुनं आहे. तर तिथून हे सिटी सेंटरमध्ये काही न्यायचं असेल तर या डॉंकी ब्रिजवरनं ते पास करावं लागतं. आणि डॉंकी ब्रिज ह्यासाठी कारण छोटा असल्यामुळे डॉंकी इथे तिथे जातात म्हणून त्यांच्या डोळ्यावर झापड लावली जायची. फिश मार्केट स्टील ऑपरेशनल ऑर नॉट? No, right? Every structure is like an heritage. It's an old It is. one, yeah. And this is really heritage. Yeah. And this square here is
really. For example, in the Red Hotel, there's a church that is from 300 past Christ, so 1,700 years, 1,000-year-old. Is it? Yeah. Okay. 1000 वर्षापूर्वीचे ancient city hall. Okay. And in the corner, but you can't visit it, it's in fact a basilic. You know the Notre Dame in Paris? No. In Paris? No. So the biggest churches they made, they call a basilic. Okay. Because it's the place of God. And normally this is gigantic. Okay. But this is one that is very small. Yeah. Why? Because it's containing a small relic of Jesus. A small glass tube with the blood of Jesus is there. And Can I take you as well? I mean, it's fine. ब्रुजमध्ये 2 टाईपचे चर्च आहेत. एक आहे बेझलिक, एक आहे जायगेंटिक. जायगेंटिक म्हणजे मोठं आणि बेझलिक म्हणजे ज्याला स्पेशल राईट्स दिलेले असतात ते. So basilic typically is a very big one, but here it's exceptionally small. Okay. Because I don't know why, for whatever reason, it's very beautiful inside. We cannot visit, unfortunately. Yeah. It's very beautiful, but they call it the Basilic of the Holy Blood because it contains some. In medieval times they had the Crusades, and they went to Jerusalem from the west to conquer the Holy Land. Okay. And on that moment, apparently, one guy took with him the blood of Jesus. Okay. So, Okay. if Maybe. it's true, if it's not true, but and every afternoon you can see it and put your hand on it for good fortune. Or the waffles. Yes, the waffles. Belgium chocolates as well. Right side. Oh, this is the main place. Yeah. So you have 3 squares. This is the Brugge, we call it, it's the city hall. One where we started was Zand. Okay. This used to be the train station, but they moved it. And this is the market square. Market square. With that bell tower. Yes, bell tower. And at the bottom, the building was in fact an indoor market in medieval times. Okay. हे ब्रुजचं मेन सिटी सेंटर आहे. इथे मार्केट पण लागतं आणि इथे जे मेन अट्रॅक्शन आहे बेलफोर्ट ते पण आहे. It calls a market, but the market is on the shops there itself, right? No market would be here. Yes. It happens now anymore, but for example on Zand where we started, every Saturday there's a big temporary market in the morning. Okay. Where there are temporary vehicles posted with chicken, with bread, with clothes. With, Is it? So probably I'll get the time on this Saturday because my flight is around 3 o'clock, so I can visit. If you come back on Saturday there on the square. The where we meet, right? Yeah. There the market will take place. Don't expect too much. It's really for locals. It's for food. It's for. Okay. And prices are not always that cheap. Cheap, okay. Because sometimes in the supermarkets it's cheaper than. Correct. Because they have the volumes. I got it. पूर्ण ब्रुजच्या राऊंड मारून पूर्ण ब्रुजची माहिती घेऊन आम्ही मस्तपैकी डिनर केला. अजून काही कलिग्स आम्हाला जॉईन झाले. सो आजचा ब्लॉग आपला एवढाच होता आणि इथेच एंड करतो. आय होप तुम्हाला ब्लॉग आवडला असेल आणि आवडला असेल तर प्लीज व्हिडिओ लाईक शेअर कमेंट करा आणि चॅनलवर नवीन असेल तर सबस्क्राईब करा. भेटूया आपण नेक्स्ट ब्लॉगमध्ये. टिल देन बी हॅपी, कीप स्माइलिंग, बाय.